back to the program and on to ASEAN interview. For this week, of course, we're focusing on the Rohingya crisis that is going on in Myanmar, and in which, of course, the situation has been ongoing since 2017. And now, as it is 2018, of course, it is considered as one of the major issues going on in ASEAN. We're going to take a look at an interview, of course, to see what the situation is going to be like in 2018. นะคะในปี 2018 ค่ะอย่างที่บอกว่าเมียนมาเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักค่ะเพื่อแสดงให้โลกเห็นนะคะว่าความจริงใจในการที่จะแก้วิกฤตของโรฮิงญาเนี่ยนะคะตลอดปีที่ผ่านมาจนถึงในปีนี้จะมีความคิดเห็นการวิเคราะห์นะคะมีการวางแผนอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงนี้ค่ะในช่วงของอาเซียนอินเทอร์วิวค่ะ Pope Francis described migrants and refugees as the world's weakest and most needy on Monday, January 1st, using his New Year address to give voice to people he has urged leaders to do more to help. Across the world, mass movement of people has shot to the top of the political agenda, and Francis has made defending those who migrate a central theme of his papacy. During a trip to Myanmar and Bangladesh last year, he met Muslim refugees and urged decisive measures to solve the political problems that caused many to flee, and he has also criticized U.S. President Donald Trump's stated intention to build a wall on the border with Mexico to keep illegal immigrants out of the United States. Buon anno, buon pranzo, e non dimenticatevi di pregare per me. Arrivederci. Chinese Foreign Ministry spokeswoman Huo Chunying has said on Thursday, December 28, 2017, that external actors adding pressure over human rights will not help to resolve the issue. It would not be in the interest of Myanmar, its neighbors, or the international community, she said at a regular news briefing in Beijing. Huo's comments came after the United Nations independent investigator into human rights in Myanmar called for international pressure on China and Russia to try to get them to oppose human rights abuses in Myanmar. The United Nations independent investigator into human rights in Myanmar has called for international pressure on China and Russia to try to get them to oppose human rights abuses in Myanmar. UN Special Rapporteur Yang He-lee, who was last week barred by the Myanmar government from visiting the country, singled out China and Russia because they had failed to back some moves in the UN aimed at trying to halt the Myanmar military's crackdown on the Rohingya Muslim community in Rakhine province. Well, I'd like to ask the international community to continue to work with China and Russia to persuade them to stand on the side of human rights, protection of human rights. There must be a fair, impartial, independent investigation. I think the families of the victims have a right to know what happened, and I think the people of Myanmar need to know what happened, because we are seeing in front of our eyes the worst humanitarian crisis. And if the international world will just say, that's it, another crisis, I will definitely lose hope for humanity. Surveys of Rohingya refugees in Bangladesh by aid agencies Médecins Sans Frontières have shown that at least 6,700 Rohingya were killed in Rakhine State in the month after violence flared in late August, the aid group said last week. The special rapporteur also criticized recent government crackdowns on media in Myanmar, including the arrest this month of 2 Reuters journalists who had reported on the crisis in Rakhine. Myanmar has said the reporters illegally acquired information with the intention to share it with foreign media. ชีวิตคืออะไรคือการเล่นโซเชียลอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
คือการทำงานเช้ากลับดึกคือการอยู่กับตัวเองโดยไม่สนใจรอบข้างคือไม่ใช่ชีวิตแล้วชีวิตที่แท้จริงเริ่มจากตรงไหนเริ่มจากรั้วมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช่เพียงสอนแค่ในตำราหากแต่ลงมือปฏิบัติสัมผัสเครื่องมือจริงสู่ความชำนาญการแนะนำองค์ความรู้โดยคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในทุกหลักสูตรหาประสบการณ์ชีวิตด้วยตนเองฝึกคิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์จริงให้ความช่วยเหลือให้ชีวิตให้การรักษาดูแลแบ่งปันสิ่งที่มีเพราะท้ายที่สุดแล้วการเป็นผู้ให้และแบ่งปันคือพลังชีวิตที่สมบูรณ์แบบและทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือรายการอาเซียน Challenge นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ค่ะทุกอาทิตย์นะคะทางช่อง News One ค่ะวันนี้ดิฉันและคุณลิซ่าต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ